Hagfræðingur segir nýja úttekt fjármálaeftirlitsins á peningaþvættisvörnum íslensku bankanna benda til þess að allar gáttir hafi verið opnar. FME gerði athugasemdir við varnir allra íslensku bankanna. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar telur að tekjur af ferðamönnum í desember dragist saman allt að 5 milljarða króna milli ára. Færri ferðamenn dvelja á Íslandi yfir jól og áramót í ár en í fyrra og hótelherbergi eru víða ónýtt. Ekkert lát á gróðureldunum sem geisa í Ástralíu. Tveir fórust helgina. Íslendingur í Sydney segir að það sé engu líkara en heimsendir sé í nánd, en þangað berst mikill reykur. Skötuveislur að færast úr íbúðarhúsum í mötuneyti og veitingahús þar sem góð loftræsting, segir formaður húseigendafélagsins. Hann segist ofsóttur fyrir að gagnrýna skötuveislur. Jólaundirbúningur stendur sem hæst víða heim. Finnski jólasveinninn lagður af stað með gjafirnar og japanskir jólasveinar komu á loftbelg til byggða í dag. Gott kvöld. Fjármálaeftirlitið hefur gert athugasemdir við peningaþvættisvarnir íslensku bankanna. Hagfræðingur segir úttektina benda til þess að allar gáttir hafi verið opnar. Fjármálaeftirlitið hefur kannað aðgerðir stóru viðskiptabankanna fjögurra gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka og í ljós komu brestir hjá öllum bönkunum. Hvergi voru peningaþvættisvarnir fullnægjandi. Engin bankanna gat sýnt fram á með skjölum að uppfyllt væri lög að meta sjálfstætt hvort upplýsingar raunverulega eigendur viðskiptavina bankanna væru réttar og fullnægjandi. Svo þessi hérna úttekt núna í dag, þessari viku, hún bend til þess að það hafi allar gáttir verið opnar og það þá stóra málið. Gylfa finnst að fjármálaeftirlitið ætti að kanna hver á bankana en ekki bara hver á viðskiptavinina. Hver á Arion banka? Eru erlendir sjóðir? Hvaðan komu peningarnir sem í þessum erlendir sjóðum? Og ég held að það sé ekki, það ekki augljóst. Var það líka fé sem að var þvegið einhvers staðar og komið þar inn? Það þyrfti að kanna það, en ekki bara gera úttektir einstakar sinnum og athugasemdir. Þeir þurfa að vita, FME þarf að vita þessa hluti alltaf. Þeir eru bara að vita hvað er að gerast í bankunum, hver er á þá, hvað er að gerast inn í þeim, hver er markmiðum með rekstri þeirra, er þetta í lagi? En ekki bara proforma að stimpla að hlutir séu í samræmi við bókstaflaga á hverjum tíma eða ekki, heldur að skilja reksturinn. Úttekt fjármálaeftirlitsins á Landsbankanum lauk í október á svipuðum tíma og Ísland var sett á gráan lista FATF fyrir að hafa ekki gripið til nægra aðgerða gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Niðurstaða úttektarinnar var birt tveimur mánuðum síðar eða nú á föstudag ásamt niðurstöðu fyrir Kviku og Íslandsbanka. Niðurstöður vegna Arion banka voru birtar í maí. Landsbankinn hefur brugðist við öllum athugasemdum fjármálaeftirlitsins að einni undanskilinni að upplýsingar viðskiptamenn eða uppfæra reglulega. Í skriflegu svari til fréttastofu segir að það sé í vinnslu. Brugðist hafi verið við með því að efla rafrænt eftirlit og fjölga starfsfólki í málaflokknum. Forsvarsfólk Kviku segist hafa breytt verklagi til að meta athugasemdir raunverulega eigendur einstakra viðskiptamanna. Regluvörður Íslandsbanka sem kom best úr úttektinni segir að bankinn hafi brugðist við athugasemdum FME nú þegar. Fjármálaeftirlitið vildi ekki tjá sig þegar eftir því var leitað. Katrín Júlíusdóttir, þú ert framkvæmdastjóri Samtaka fjármálafyrirtækja, velkomin hingað í myndver. Takk fyrir. Hvernig svariði þessari gagnrýni, bæði fjármálaeftirlitsins og Gylfa Sóeka? Hvers vegna hafa bankarnir ekki uppfyllt þessi skilyrði fyrir löngu? Kannski í fyrsta lagi að þá varðandi þessar úttektir að þá finnst mér yfir það heila bankarnir vera að koma vel út úr þessu. Þannig að það ekki rétt að máli upp svona dökkamynd að þessu vegna þess að þetta mjög viðamikil úttekt og þessi aðferðafræði mjög viðamikil og breiðum grunni. Þetta eru athugasemdir við frávik og við þeim hefur verið brugðist þannig að þetta eru ekki stórvægilegar athugasemdir í stóra samhenginu þegar horti til allra þeirra aðgera sig gripið til vegna peningaþvættis. En þetta er samt sem áður það sem hefur að miklu leiti verið ábyrgt fyrir því að setja okkur á þennan gráa lista? Nei, það er nefnilega ekki rétt vegna þess að það sem að var hérna, athugasemdina sem að setja okkur á þennan gráa lista snýru að aðferðafræði stjórnvalda
Það er ekki nægilegur aðgangur að upplýsingum um raunverulega eigendur til dæmis sem að eru á ábyrgð fyrirtækjaskrá. Það er ekki löggæslunni var ábótavant. Það er ekki, það má í raun og veru segja að bankarnir séu sú atvinnugrein á Íslandi sem stendur lang fremst í þessum málum nú í dag. Og það sést best á því að það hafum 1700 tilkynningar komið frá þeim í gegnum þeirra verkferla til lögreglu þar sem af þessu ári. Já, Gylfi segir, að hér séu allar gáttir hafi verið hér opnar og við vitum ekki einu sinni hvort sjóðurnir sem standa á bakvið bankana sem eru einkarekstri hafi verið fjármagnaðir með peningaþvætti. Þetta náttúrulega bara ekki rétt hjá Gylfa og ef að Gylfi myndi lesa þessar athugasemdir þá segja hann það að FME gerir ekki athugasemdir almennt við innra verklag eða verklagið almennt heldur að vera að gera athugasemdir við frávik sem snúað einstaka ólíkum atriðum og við þeim hefur öllum verið brugðist núna. Þannig að þetta ekki rétt hjá honum og ef eitthvað að þá, eins og ég sagði áðan, þá standa bankarnir hvað fremst vegna að þetta ekki bara bankana að tryggja það að ekki sé peningaþvætt á Íslandi. Það eru fleiri atvinnugreinar sem þar eru undir og það eru hérna líka opinbera aðila og lögreglu. Það sem að bankarnir hins vegar gera að þeim hefur verið falið ákveði eftirlits hlutverk í þessu málaflokki fyrir hönd stjórnvalda og ber þeim að tilkynna frávik í færslum sem að þau gera og eins og ég sagði hafa gert 1700 sinnum það sem afir þessu ári, þannig að þau eru að sinna sínu eftirlits hlutverki vel en svo kemur þau þetta fyrir að þau hafa ekki nægar upplýsingar eða aðgengja nægum upplýsingum Nei. Og það er eitthvað sem staðreynd sem við hefur blasað við og við höfum þrýst á að verði beitt og breytt og lagað. Við höfum ekki, það breytir ekki því að fjármálaeftirlitið geri þessar athugasemdir. Við verðum að láta þessu loki hérna í bili. Þakka kærlega fyrir komuna hingað í myndir. Takk. Skógareldar geisa enn víða Ástralíu án þess að neinn fái við þá ráðið. Íslendingur segir að það sé heimsendastemning í Sydney. Mjög hvasst var víða landið helgina og því mögnuðust eldarnir. Þorpið Balmoral í nýju suður Wales brann til grunna, þar á meðal þessi bær. Steve Harrison kveikti á öllum vatnsdælum þegar hann sá eldin nálgast en allt kom fyrir ekki. Húsin, garðurinn og innkeyrslan urðu al elda. So the day before I had actually built myself a small kiln down the back. And a coffin sized kiln. And just big enough for me to crawl in, so I hid in there for half an hour while the firestorm went over. Anyway, that was my plan B. I planned to leave, but didn't get too, came too quick. So it's just big enough for me to lie in there with my fire blanket and my extinguisher. See, I've still left my hat in there since yesterday. Tveir fórust í eldunum helgina. Alls hafa tíu farist síðan eldarnir kviknuðu í október. Þóra Hjörleifsdóttir á ferðalagi Ástralíu með fjölskyldu sinni. Hún var í Sydney fyrir helgi. Þangað berst mikill reykur frá eldunum fyrir utan borgina. Þannig að allstaðar í öllum skýjakljófum voru bara svona einhvers svona brunavarnakerfi á fullu og slökkubílar að keyra út allar götur og út allt og upp allt að í raun að fara að húsum þar sem var ekki eldur, heldur bara rosa mikill reykur. Og þetta var bara svona ákveðin heimsenda stemming sem var þarna sko og bara svona fólk að fara út vinnunni sinni og engin þetta var neginn, já þetta var alveg algjörlega surrealist sko að sjá þetta. Slökkviliðsmenn í suður Ástralíu ákvaðu að bjarga þessum kóalabirni sem hafði flúið til byggða og setja hann inn í þvottahús á næsta húsi. Þegar þangað kom voru fyrir nokkrir birnir sem höfðu fengið sömu hugmynd. Mun færri ferðamenn dvelja á Íslandi yfir jól og áramóti í árinn í fyrra. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustuna segir að gera megi ráð fyrir að tekjur af ferðamönnum í desember drægist saman allt að 5 milljarða króna á milli ára. Í ár lenda 33 flugvélar á Keflavíkur flugvelli á aðfangadag samanborið við 50 í fyrra. Þá lenda 46 vélar hér á gamlársdag en þær voru 56 á síðasta ári. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar segir þetta haldast í hendur við almenna fækkun ferðamanna. Í fyrra voru að koma hingað 35.000 manns yfir jólin, eitthvað 135.000 ferðamenn í desember öllum, þannig að það má búast að þessa tölu verði kannski kring 125.000 fyrir desember, 25-30.000 yfir jól áramót. Þannig að það kannski breyting núna frá því sem að verið hefur í fyrra og heiti fyrra, það ennþá rými á hótelum í höfuðborginni og náttúrulega ekki síst út á landsbyggðinni. Jóhannes segir að þetta megi skýra með aukinni samkeppni og minna flugframboði. Svona með öllum fyrirvörum, þá eins og segi held ég að þetta hafi verið, svona við mátum þetta hafi verið 30 milljarðar sem að ferðamenn skiluðu í desember til þjóðarbúsins í gjaldeyristekjum.
þannig að það má búast við að það sé heldur minna núna, kannski í kringum 25 eða svo. Óhætt er að segja að ferðamenn séu áberandi í miðborg Reykjavíkur í aðdraganda jólana og ástæður þeirra fyrir því að vera á Íslandi yfir hátíðirnar eru margar og mismunandi. So many people have said what a beautiful place it is to come. I came here 17 years ago. It has changed a lot. There's lots to do for the family. Ah, Northern Light, of course. Yeah. I'm here for the Northern Light. We saw an offer to come here and we were like, oh, that's nice for Christmas time with the snow, the cold weather and stuff. So that's why. Because it's an interesting country and we want to get rid of this old Christmas stuff back home. The nature. I want to see the nature of the Wales. So that's and we want to celebrate Christmas with us, two of us in a special place. For the 4 hours of daylight and see what that was like. Been on the bucket list, the culture and the people and the food, so, and my mum and dad are paying for it, so it's a bonus as well. What are you most looking forward to in Iceland? I think seeing the Aurora Borealis. The Northern Lights. Yeah. Oh, and finishing the sweater. So why did you decide to come to Iceland over Christmas? To meet Santa Claus. Anything else? I think I need to talk to her. She's my daughter. There's things I haven't said yet. Páll Einarsson jarðeðlisfræðingur segir að vitað hafi verið að gos væri í vændum og Hvítu eyju áður en það varð. Það hafi verið heimska og fífldirfska að fara með ferðamenn þangað. Hann segir fjölda eldfjalla hér á landi geta hagað sér eins og fyrirværi á gosi í Heklu sé skammur. 18 eru látnir og tugir slasaðir sumi lífshættulega eftir sprengigos í Hvítu eyju við Nýja-Sjáland fyrir mánuðinum. Páll Einarsson jarðeðlisfræðingur segir fjölda eldfjalla á Íslandi geta hagað sér með þessum hætti. Bæði Krafla og Hekla hafi gert þetta. Hann segir að gosið í Hvítu eyju hafi ekki verið skyndilegt því vel hafi verið fylgst með stöðunni og viðbúnaðarstig hafi verið hækkað og það hafi verið gáleysi að fara með ferðamenn á staðinn. Ferðamannastraumur fari vaxandi og mikill áhugi sé á eldfjöllum. Hins vegar, þegar eldfjöllin sína merkjum það að þau séu lifandi og að þau séu að safna kviku, þau séu undirbúa gos, þá er bara hrein heimska og fíldirska að halda túrismanna til streitu. Og með nútíma mælitekni og eftirliti, þá á að vera hægt að gefa viðvaranir um þetta og það var gert á Nýja Sjálandi. Svipaslysa vorði í Japan fyrir fáum árum þar sem tugir fórust. Páll segir að yfir 30 virk eldfjöll séu hér á landi og hér sé vaxandi ferðamennska. Kosturinn sé hins vegar sá að flest séu þau utan leiðar, til dæmis Grímsvötn og Bárðarbunga og ekki í flugleið. Hekla sé hins vegar nærbyggð og í flugleið. Gott eftirlit sé með helstu gosstöðum og fyrirværi sem hægt sé að mæla sé frá klukkustundum upp í 13 daga. Fyrirværin í Heklu sé hins vegar skammur. Mælanlegi forboðar á undan síðustu gosum hafa verið sem sé 25 mínútur og sá lang lengsti var síðast, það voru 79 mínútur, svo við séum bara nákvæmur að því. Frá því að fyrstu merki sáust að eitthvað væri að gerast og þangað til að eldgosi braust út með miklum krafti. Er Hekla að sína merkjum að gosi í vændum? Hekla er undirbúa gos, það er engin spurning um það. Hún hafði farið að safna í gos strax að loknu gosinu 1991 og svo strax að loknu því síðasta árið 2000. Og að strax að því loknu þá byrjaði hann að safna fyrir næsta gos. Það gos er ekki ennþá komið. En þrýstingurinn í kvikunni er núna komin langt upp fyrir það sem hann var á undan síðustu tveimur gosum. Páll segir eftirlitskerfi hér mjög gott og til dæmis sé nú einnig hægt að nota gervitungl við eftirlit. Hægt sé að fylgjast með langtíma forboðum í flestum fjöllum enda vitað að Hekla, Grímsvötn og Bárðarbunga séu að safna í næsta gos. En því til viðbótar hafi skammtímaspár einnig verið nokkur réttar. Viðvarnir hafi verið gefnar út fyrir fjölda gosa hér á landi síðustu 40 ár sem teljist mjög gott miðað við önnur lönd. Skötuveislur eiga ekki heima í fjölbýlishúsum að mati formanns húseigendafélagsins. Kæst skata sé eins og hryðjuverka árás á bráðlaukana. Almenna reglan sé að sýna nágrunnum tillitssemi. Margir koma til með að háma í sig kæsta skötu á morgun, Þorláksmessu og margir eiga eflaust eftir að fussa og sveigja yfir lyktinni og spyrja hvort eðlilegt sé að elda slíkt í fjölbýlishúsi. Það finnst mér ekki almennt gildir reglan tillitssemi og umburðarlyndi og það er
ekki tillit sem að sturta svona óþefi yfir saklaust fólk. Þetta svona eins og hryðjuverkar árás á bræðlaukana. Þetta ekki matur, þetta er ultmeti og flokka sem úrgangur samkvæmt öllum skilgreiningum. Og þetta svona barbarískar veislur og bara hryllilegt og líkt sem situr kannski í húsum fram til vori. Sigur Helgi segir fólk almennt geta leift sér flest í hófi í sinni séreg en það þurfi að taka tillit. Þú ekki sturta svona óþef yfir sammeyndina bara þegjandi og hljóðalaust. Svona skötusuð á heima einhvers þarf búið öröfum eða annesjum eða fjarri síðara manna húsum sko. Hann segir húseigandafélaginu beri sögur af svona veislum. Margir spyrja sig hvort þetta sé ekki lagi einu svona ári. En Sigur Helgi segir það til dæmis ekki lagi að ljúga, svíkja og brenna bara af því að það sé einu svona ári. En hvað eiga skötuunnendur að gera? Þeir eru náttúrulega að fara að borða hollan og almennan mat. En það er nú, menn eru að reyna að sjóða þetta út í bílskúru, í grillum og svona einhverstaðar utan húsið og reyna að tempra lyktin og til mikið að fara úr svona heipli manna inn á veitingahús og mötuneyti þar sem að góð loftræsting er og þetta veldur ekki svona nefbjóði. Hann segir ekki mikið að húsfélög banni skötu eldun en húsfélög geti sett sér reglur afnot séregna eins og til dæmis hvað varðar reykingar og tíðarandinn segi átt að aukinni tillitsemi. Sjálfur segist Sigur Helgi nánast ofsóttur. Það kom til dæmis maður til mín fyrir einu ári og gaf mér þetta belti, ókunnum maður. Og þetta er belti sem er grafinni skötu á og þetta er búið til skötu roði. Og ég spurði hversu þú að gefa mér þetta. Hann sagði bara gott að hugsa til þess að þú sett umvafin skötu. Jáhá. Í dag eru vetrasólstöður. Þá styrsti dagur ársins á norðurhveli jarðar og dag fyrir að lengja að nýju. Því fagna ásatrúarmenn samkvæmt fornri venju og Ingvar Þór Björnsson fréttamaður er í blótveislu ásatrúarfélagsins, ekki satt? Já, vetrasólstöður voru ein helsta hátíð fornalda hérna á norðurhveli en þá fögnuðu menn endurkomu sólarinnar með fórnum og hátíðahöldum. Og hér hjá mér er Hilmar Örn Hilmarsson, allsherjargoði. Hilmar, af hverju heldur ásatrúarfélagið upp á vetrasólstöðu? Náttúrulega jólin eru heiðin hátíð. Óðinn, eitt af hans nöfnum er jólinir, þannig að þetta er bara hátíð sem er jafn gömul og byggð í landinu og nær náttúrulega mörg hundruð og jafn mörg þúsund árum sko aftar. Þannig að þetta er hátíð það sem er svona hverfipunktur ársins. Sól fer að rísa og við fagnum því á ýmsa vegu. Hátíðahöldin hófust með athöfn í Öskjuhlíð klukkan 6. Hvað fór fram þar? Þar kveikjum við eld og förum yfir gamlar goðsögu sem að tengjast jólinu og jólahaldi og tölum um hringrás lífsins sem er náttúrulega speglast í sólarhringnum og árinu sjálfu. Þannig að við svona vorum bara að tala um þessa punkta þegar að land fer að rísa á ný eins og sól fyrir að rísa á ný. Nú blótveislan sjálf hófst hérna á Sléttuvegi rétt eftir klukkan 7. Hvað er í gangi hérna nú? Nú eru börnin að kveikja ljósi á sólinni. Þetta er svona lítil athöp sem við höfum verið með í áratugi og þannig þetta er svona tákgræn svona hjálp til sólarinnar að rísa á ný. Frábært. Takk fyrir þetta, Hilmar, og við skulum segja það gott og senda aftur upp í Efstaleiti. Takk fyrir það, Ingvar. Og það er víðar en hjá Ásatrúafélaginu sem jólaundirbúningurinn stendur sem hæst. Hann er í gangi víða heimkost sem fólk fagnar sjálfum jólunum eða vetrasólstöðum. Finnski jólasveinninn er lagður af stað þetta árið frá heimili sínu í Korvatunturi í Lapplandi. Líkt og hér á landi verðlaunar jólasveinninn fyrir góða hegðun og er með gjafir í pokanum sínum. Í nágrannalandinu Rússlandi er jólaundirbúningur kominn á fullt, þó enn sé nokkuð í jólin. Þar er þeim fagnað í janúar. Jólasveinar fjölmennt í árlegt jólasveinar hlaup sem hófst á torginu við vetrarhöllina í Sankti Pétursborg. Мероприятие фантастика. Просто мне нравится каждый год вот. Я бы ещё сколько сил будут, я буду участвовать. Мне уже 7-й десяток, а я всё равно бегаю. Í Saku í Japan komu jólasveinar færandi hendi með gjafir í loftbelg. Borgin varð illa úti í fellibylnum Hagibis í október og vildi jólasveinarnir því sérstaklega reyna að dreifa jólaandanum þar.
Þeir svifu loftin og þegar þeir komu auga á börn, lentu þeir og útdeildu gjöfum. Fremstu arkitektar, verkfræðingar og hönnuður Lundúna hafa sett saman sýningu í byggingasafni borgarinnar. Sýningin endurspeglar hvernig þeir sjá borgina fyrir sér í framtíðinni og eru byggingarnar úr piparkökudegi. Lengsta degi ársins var fagnað í Teheran í Íran í dag á hátíð sem kallast Jalda. Þar dansað og sungið og boðið upp á granatepli. Það fornt síður að bjóða upp á þau á þessum degi til að veikjast síður yfir vetratíman. Þá að veðri. Það dregur víðast hverur norðan hríðinni í kvöld og nótt. Norðaustan 3-10 metrar og þurrt að kalla á morgun en þó strekkingur á vestfjörðum með snjókomu og einnig á annesjum norðan til á landinu með slyddu. Hiti víða og yfir frostmarki við ströndina en vægt frost inn til landsins. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Markmannsmistök reyndust Manchester United dýrkeypt í dag og rautt spjald fór á loft í Lundúnarslag Tottenham og Chelsea í enska boltanum. Liverpool vann í gær sinn þriðja titil á árinu þegar enska félagið var heimsmeistari félagsliða í fótbolta. Formaður Liverpool samfélagsins segir árið hafi verið gott en stærsta markmiðið sé eftir. Og englendingurinn Fallon Sherrock hefur stólið senuna á HM í pílukasti. Hún hélt áfram að brjóta blaði í sögu íþróttarinnar í gærkvöld. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Hagfræðingur segir nýja úttekt fjármálaeftirlitsins á peningaþvættisvörnum íslensku bankanna benda til þess að allar gáttir hafi verið opnar. Framkvæmdastjóri samtaka fjármálafyrirtækja er ósammálaði. Framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustunnar telur að tekjur af ferðamönnum í desember dragist saman allt að 5 milljarða króna milli ára. Færri ferðamenn dvelja á Íslandi yfir jól og áramót í árinni fyrra og hótelherbergi eru víða ónýtt. Ekkert lát á gróðureldunum sem geisa í Ástralíu. Tveir fórust helgina. Íslendingur í Sydney segir að það sé engu líkara en heimsendir sé í nánd en þangað berst mikill reykur. Skötuveislur að færast úr íbúðarhúsum í mötuneyti og veitingahús þar sem góð loftræsting, segir formaður húseigendafélagsins. Hann kveðst ofsóttur fyrir að gagnrýna skötuveislur. Jólaundirbúningur stendur sem hæst víða heim, finnski jólasveinninn lagður af stað með gjafirnar og japanskir jólasveinar komu loftbelg til byggða í dag. Þessum fréttatími lokið, næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl.